da li sam normalan kad nema opcije da sunce zasije. Nešto me natjera do gostionice, a ona tamo je i odmah pita me: mladi gospodine, kaj danas pijete? I fino miriše i dubok dekolte, a meni dobro je u škrinju kad dođem ja. I sve je više dan kada sam nervozan, i kada pere me neka depresija, pa opet žalim se i zovem u pomoć, ali niko ne čuje i niko neće doć. I baš kad pomislim da nema nikoga ko za moj studij može naći razloga, ona se nasmije uz pravo pitanje i piće donese u škrinju kad dođem ja. Kad dođem